Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai bansa Aceh lôn sayang, nyang sangat lôn sayang, nanggroe geutanyoe memang ka ipeungeut lé bansa droe-droe teuh. Nyang beumakna jih, geutanyoe perjanjian dari MoU untuk ukeue dan untuk jinoe, geutanyoe ka ipeungeut. Taneuk peuék bendera mantong buleuen na. Hai bi peuék lé awaknyan, karena peue? Karena memang hana trok tim PBB keunoe u Aceh meunan teupeu lé ureuëng droe bansa Aceh. Lôn peuék saleuem keu sidroe Teungku Tarzan Rimba, Teungku Tarzan Rimba, Tarzan Rimba, nyang na di Paseh. Lôn peuék saleuem keu gobnyan. Jadi jinoe lôn himbau dan lôn meulakée bak ureuëng droe, bék lé tapiléh untuk 2020 nyoe, bék lé tapiléh peumimpin untuk bansa Aceh. Karena peue? Hana arti. Dib na nyang ka thon, 15 thon ka perdamaian di Aceh, geutanyoe mantong lagée sot sabe, lagée sot sabe, lagée sot sabe. Hamba. Jinoe teuntara, nah, hana beuteupeue peugah hai pih. Hamba, jinoe makna jih taneuk peugah hai peue nyoe, gara-gara bendera bintang buleuen nyoe, ubena rakyat Aceh, ubena bansa Aceh, ubena aneuëk miet, aneuëk inong, ureuëng janda nyang ipoh lé ipai Jawa. Ipoh lé ipai Jawa gara-gara bendera bintang buleuen nyoe. Lôn kupeugah haba bak media Facebook nyoe, ku bék jinoe, Abu Cik nyoe geupeugah Abu Cik jih, hamba Imran Paseh peugah meunoe, peugah meudeh, hamba. Jinoe keupeue nyang tak meudawa sabe keudroe lé? Putra nyang makna jih nyang tak meudawa sabe keudroe nyan putra nyan. Cukup tanyong bak Imran Paseh dan cukup tanyong bak Abu Cik nyan. Nyang putra makna jih awak nyan putra nyang kai meuleuh sabe keudroe. Jinoe nyang peureulée taneuk peutimang peue, nanggroe geutanyoe beubagaih maséh. Nyang bak bék ka dui jajah lé awak nyan peunan teupeu. Geutanyoe ureuëng jak sikula, ha? Aneuëk miet jak sikula, ya, bri tanggong lé pemerintahan Aceh. Bri tanggong mandum lé pemerintahan, ha? Geutanyoe bék bangai lé Indonesia. Peunan teupeu lé ureuëng droe, ha? Gara-gara bendera nyoe, ha? That jai ureuëng keureubeuen dum, ha? Rumoh geudong, idi. Na teuingat neuron peumimpin, ha? Bék jinoe bang kana péng, neujok péng di Indonesia. Ureuëng droe ka dua neuh. Kiban cara lé? Jinoe meunyoe meunanggroe maséh, dak neukorupsi, ubena neukorupsi, hana habéh-habéh. Meunan teupeu lé ureuëng droe. Hana habéh-habéh péng nyan dak neukorupsi, hai meunyoe ka nanggroe maséh, bék bangai mandum. Meuntang tuha bangai peumimpin-pemimpin. Lagée contoh gubernur jinoe, putra nyang na neupeubuet jinoe. Jinoe bang ka ipeugét lé Jokowi, tol, jalan tol nyan ka seunang awak droeneuh. Huh? Baby jalan tol ka seunang neuh. Huh? Kon nyan nyang tapeureulée, kon jalan tol nyang tapeureulée, tapeureulée tanyoe teupeu lé bansa Aceh hai. Bék bangai sabe. Huh? Jinoe kan nyang peureulée geutanyoe, nanggroe geutanyoe beumaséh, nanggroe geutanyoe beumeurdeka. Ha, jinoe memang ureuëng droe lagée contoh Mualem. Huh? Lagée contoh Malik Mahmud, nyoe memang hai seumeukin dipeugah. Ilôn hai lé kuseumiki memang habéh peuék bendera. Ilôn hai lé kuseumiki ju hai teuntara-teuntara lôn. Jinoe kiban ka pulang pike ju bak droe-droe tu. Lôn sidroe nyang paih nyoe mantan komandan GAM, Rahman Rambo dan turi di ureuëng droe. Ilôn hana yeuh, kuya kulôn karena lôn memang beutôi hak peugah haba bak media nyoe karena pu ilôn ureuëng that hék ipoh ka lheueh segala jih ka lheueh. Tapi lôn peureulée keuadilan, bansa lôn bri meurasa nikmat nyang ka geupeubuet lé mantan komandan GAM mandum nyang ka muprang beureukeun. Nah, lagée contoh Cage. Na tam pernah teuingat neuh ureuëng droeneuh? Ni khanduri almarhum Cage. Nyang ureuëng nyang ka maté-maté, nyang contoh Wali. Contoh maksud jih ubena seluruh anggota Gerakan Aceh Merdeka GAM, khanduri mandum ubena, almarhumah, mantan komandan GAM maté. Gohlom pernah teuingat neuh ureuëng droeneuh bak nyoe ka seunang neuh, ka na péng neuh. Nyoe peudoh peugah nyoe peugah jih, apa nyoe peugah keunoe, apa jih peugah keunoe. Jinoe ci lakée keuputusan sigoe bak si Mahmud nyan. Putra nyang peureulée jih mbak. Ini memang ureuëng nyan hana geuseumiki, nyoe berarti bah tanyoe hana geuseumiki keu gobnyan. Berarti makna jih bah tanyoe cok cangkôi-cangkôi, ya, budi tembak gobnyan. Baru kita merasa, mang tembak ke. Amban, ikei pih haba peugah nyan ko. Atas nama bangsa ko. Meupoh berarti kuterima ngon bah. Karena pu ilôn pih han ilée ku. Bah, that jai ngon ku nyang maté dum lam perjuangan. Beuna teupeu lé droe keuh hai bansa Aceh lôn, hamba. Ilôn kupeugah haba nyoe, karena pu, kon bak peureulée lôn kupeuruet droe ku, hamba. Ilôn ubena anggota Gerakan Aceh Merdeka GAM, bri teumé rasa nikmat dunia. Bri teumé rasa nikmat nyang ka ipeubuet beureukeun, hamba. Dan masyarakat Aceh bri teumé makmu, aneuk miet jak sikula, Bah ijak sikula, ban hana lé tanggong lé ureuëng tuha, itanggong lé negara. Ha, usit nanggroe nyoe memang le that péng, le nyoe dabek ka na korupsi nyoe, nanggroe Aceh masih merdeka, hana habéh-habéh hasil Aceh nyoe bunan teupeu lé ureuëng droe keuhai peumimpin-peumimpin bangai dum. Bék bangkai jok péng dari Indonesia ka tuwoe keu bansa, ka tuwoe keu ureuëng nyang iélanya jipoh amban. Hah? Hana teuingat keuh amban. Lôn peuék saleuem lom keu Tarzan Rimba nyang na di Paseh. Jadi lôn harab bak ureuëng droe ubena anggota Gerakan Aceh Merdeka dan rakan-rakan lôn amban aci seumiké jinoe sabe keudroe teuh amban aci mupakat putra nyang jeuet tapeubuet. Bu memang dapayah tacok beudé lom, berarti keu payah tamuprang ju lom amban. Sabab jinoe keupeue keuman, jinoe meunyoe tapeuim-im, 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 im-im. Ha, awaknyan ék jih beutulée tu. Jinoe bentuk ju nyoe, bentuk ju jéh awaknyan lam gampông. Bentuk mai, bentuk kui. Jadi namun tujuan jih peue? Beudé jak seutôt lam gampông meunan teupeu lé ureuëng droe nyoe. Bék meukan teupeu buet-buet ju ureuëng droe hana teupeu sapeue amban. Ha, jinoe lagée contoh. Polisi, TNI, eh? Hanseb awaknyan. Kai peugah jinoe BNN lom. BNN. Berarti awaknyan kai tamah lhée kota. Itanyoe putra na. Itanyoe putra na. Igob na itu hawa. Na asrama hai. Itanyoe pa asrama deh. Pa asrama deh itanyoe. Rumoh taboh. Usi nyang geupeugah lé MUU, Teungku Hasan di Tiro, amban. Bang ka hana lé droe keu Teungku Hasan di Tiro, aron kiban galak peugah lah Hai Mahmud asai keuh. Jinoe cit kacok cit saboh keputusan Hai Mahmud hai, baik adoh ka peugah nyoe ka peugah jih. Icok saboh keputusan berarti lôn hai ék seumiké, nyoe ka seumiké lé awak kah aju, amban. Jadi kamoe pih mangat seumiké meunyoe ka meunan peuleueh su, amban. Bék jinoe droeneuh awak watée bansa Aceh jak meurumpok ngon droeneuh, droeneuh ka neuplueng. Peue neupeugah buet? Peue sit neupeugah droeneuh ureuëng luwa nanggroe? Soe nyang boh droeneuh keu wali lé? Ngon tanyong bak droe keu Mahmud, soe nyang boh kah keu wali? Hah? Meunyoe gubernur taboh tateupeue. Na i kampanye. Meunyoe bupati boh tateupeue. Na i kampanye, jinoe peue tra nyang na droeneuh? Bang beuteupeue ka droeneuh jeuet keu wali. Bukan peugah buet wali-wali bangai. Hah? Wali bangai droeneuh meunan peue Hai Mahmud hai. Jinoe lagée si peue kheun nyan, Malik Mahmud, Muzakir Manaf. Muzakir Manaf nyan sebenar jih gobnyan jabatan droe mantong ka seb. Peue geuék gubernur gobnyan? Hah? Peue geuék gubernur gobnyan? Peue nyang ka geuék gubernur? Hah? Jinoe peue nyang ék gubernur? Kan jabatan droe mantong ka seb pih. Gobnyan bintang pangkat. Lôn kupeugah bak nyoe, hana peureulée kupeugah meunoe kupeugah. Deh nyang peureulée lôn, jadi ureuëng geutanyoe bansa Aceh bék lé na karu sabe keudroe teuh. Bék lé na peugah geutanyoe salah, bék lé na peugah geutanyoe salah. Jadi untuk kali nyoe bék lé tapiléh keu gubernur boh soe barangkasoe, boh partai Aceh, boh partai nyoe, boh partai jih. Karena peue, keupeue teuma tapiléh teuma? Troe, troe keudroe, troe nyang gob hana troe mak. Jinoe nyang peureulée tapiléh peue? Bintang buleuen. Nyan partai nyoe, ha. Nyan partai nyoe, Teungku. Ha. Nyoe bintang buleuen nyoe ubena ureuëng ka maté gara-gara bintang buleuen nyoe ndeuek buleuen. Jadi lôn kupeugah haba nyoe peue? Bukan berarti lôn memang kuat kheun keu nyoe kheun ceh keu. Jadi peue lôn ureuëng nyang ka brat that hék. Itembak kali, ipoh kali. Ha? Aneuk miet mandum ureuëng tuha nyang hana desya mandum maté gara-gara tanyoe peubuet peujuangan beuna ka teupeu droe keuhai peumimpin-peumimpin GAM. Nyoe beureukan lôn hana beungéh ku. Nyoe ka beungéh ku. Beungéh lôn berarti bukan berarti lôn kuat poh. Hana peureulée kuat poh kah. Tapi saboh saat nyoe memang awak ka lakée lôn siap. Beuna ka teupeu ureuëng droe. Ék noe keumatang dari lôn Rambo, terima kasih atas lambung keu ureuëng droe keu mandum. Assalamualaikum.